Ni sa bula vinaka. Ni bula. Ni kidavaki tiko yani kina iwase ni gauna ni veidredrevaki ena veiyakavi kece sara na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas. Io. Proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka vakalevu. Ni toka yani Mike Radua. Rockstar Buta, ouch mama. Ego Dems Kakaya. Na vanua cava ga o sema tiko mai kina ena yakavi ni siga Moniti nikua, na ika12 ni siga ni vula o Feperueri. Right. Ni sa bula vinaka. Loma beka ni basi, sa suku tiko na job, sa qai tiko i vale, se na loma ni taxi, Vinaka. se na loma ni minibus, se na loma ni nomu motoka ga vakaitaukei. Vei kemuni tale ga na sema tu mai na nomuni loma ni vale, ena nomuni retio, vinaka vakalevu na digitaka tiko na frequency qo, na Viti FM 92.2 FM. Vaka tale kina vei ira na wekada era dau sema tu mai, right, ena taudaku kei Viti. Io. Au na vakabula tu ena yakavi nikua ena 1 Rankin Avenue, New Lynn, Auckland, New Zealand. Qori. Bula vinaka Mrs Mausio Vakaloloma. Bula. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Auckland, New Zealand. Au na vakabula tale tu ga ni Marrickville, Sydney mai Australia. Isa. Vei Isimeli Rarawa kei Dilitia Rarawa. Vinaka vakalevu na dau sema tu mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tale tu ga na loma ni taxi qo, na LT 7360. O Roko Vio, na gone ni Nasele, Waidina mai Naitasiri, sa loloma sara tu yani i nona koro. Ena yakavi vinaka nikua, au kila ni cacawiriwiri tiko beka na loma ni koro turaga levu e Suva. Isa. Ena yakavi nikua na taxi qo na LT 7360. Right. Roko Vio, gone ni Nasele, Waidina mai Naitasiri. Ia, daru rogo tiko nikua na irogo ena Fiji Village, ena kena vakadeitaki tiko na veiyasai Viti, vakaviti vei ira na wekada mai na Vualiku. Right. Na taubi ni uca. Vakadua. Era sega ni lai vuli kina na gone vuli mai na Vualiku ni noda vanua. Io. Ena vuku sara ga ni taubi ni uca na ualuvu, e tarai ira tiko na wekada mai Vanua Levu, Taveuni, kei ira na wekada tiko mai na Vualiku. Au raici Taci nikua. Io. Au sa vakavinavinaka, dua na irairai au raica vei koya nikua. Io. Sa dina ga kina na vosa ya, cleanliness, right, is next to godliness. Vaka cava qori? Vinaka vakalevu Taci. Au raica ni sa qai kena irairai dina o koya, dodonu me rai tiko kina na, me dau laurai vua ena veisiga qo. Right. A qai toro vakavinaka, kauti vakavinaka. Na iotioti ni gauna, o iko rairai tu mai qo ni ko se cuvu. Lailai tale qo, au na. Ko na raica tu na mona. Me vaka ni tacini. Io. O, vinaka, keimami veiucui sara. Io, vaka ni keimami veitacini. Ka dina sara. E vaka vei koya qori tua. Sa qai vo ga o iko. Mataka sara ga drau raica au sa yalo tago, sega, sega, sega Lotulevu. Mataka sega Vukelulu, o Tusiti, Vukelulu, au sa na, au sa na. Okay. Deal. Iotioti ni gauna au tara kina mataqali ko, kotikoti vaqo na gauna au apply kina na ovisa. O nomu sa qai sucu ga mai. Oi, apply mai na ovisa. Apply na ovisa. Au tovolea vakarua, matai. Rogoca, rogoca. Au tovolea na fomu 7, fomu 7, sa vinakata cakacaka, e. Sa vinakata meu tara na sede. Io. Au jamani au nanuma me toso tale vakalailai, au lai FNU. Au tu ga i loma na vuli, au ciqi tu na ovisa. Talao tu mai so na noqu ilala, ai. Tou vaqara apply tu mada na ovisa, mani curu tu mai kina yacaqu. Qo na ovisa, qo iko apply, qo na ovisa ni valenilotu. Ovisa ni valenilotu na Veikimoku. Wara tirara. Sega na ovisa sara na ovisa. Oi, io. Na ovisa ni valenilotu. So qo ni soli. A qai lako ni vaqo, keitou sa mani dabe sara tani, au qai leka. E mosi vei au niu leka. Keimami, e tu beka na i. Oi, na qai sega ni rawa ni curu tu, baleta na keimami balavu. Na height, height. Io, keitou sa lako yani, sa set kece ka kece, keimami sa vakarau, bibi, keimami sa tu cake. A se bera mai vei au ko na ovisa, kemuni, kemuni leka. Cavuta ga mai na leka vaka na daku vaqo, a sifa la loma vei ka qo, mo cavuta mai vavinaka. Me vaqo mai, e, kemuni, e, kemuni, e, sega ni rauta na balavu, e. Ni biubiu, ni biubiu balavu sara tu mai Wainunu, e, me qai mai vasukai tu na nona taro ovisa. Au mada ga, e, na kila na yalo, e, cava e mana tiko na siga. E, au na siga, na gauna sa tu na yalo, baleta, baleta. Sa tini, debe, iko sa siga. Mister Kakaya, Mister Kakaya, kemuni o ni leka. Na gauna qai tukuna kina leka, au kaya, "Leka na cava qo?" Io. Io. Niu sa rai vaqo, sa raici ira noqu itokani. Au sa kauti cou tu. Io. Bera ya, bera ni mai on na ovisa, liu mai na volavola na apply, oti ya sa qai mai tereni tu yani. Au tereni. Au sa vaqo ya, au sa maumau na noqu tereni tu mai qo, ka sega ni mai curu. Ka dina sara. Oti ya sa tu mai ya. Keimami sa vakarau tu, sa vaqo vei iratou na laqo. Sa kemuni turaga na ovisa. Dua na vanua ni wrestling tu i ke. Mo sa via wali? Au sa tukuna vei dua na vanua ni wrestling, baleta. Sega, au via testaka wale ga dua tu i keri tamata levu me keirau wrestling mada i ke. Mo ovisa ga. Via testaka na fit. Au vinakata me ovisa. Qo na italanoa dina. Io, io, io. Mai Labasa qo. Io, sega, e warai ni dua e tukuna tiko ni o lasu. Ia, cava o drava? Oi. Ia. Sa qai mai on teni. Io, kevaka meu a curu ya. Se macala dua vanua qori au veiqaravi tu kina, push cava beka. Ia, kevaka mo curu vanua ovisa, na gauna qo sa komisina tu, e? Vakadua. Komisina, komisina ga ni, komisina ga ni valenilotu, e? Ia na vakavinavinaka tiko vei Punjas, ena vuku ni veitokoni, macawa sa oti, veitaba tu mai vei iratou na matatimi ni Drua, matai ni ratou tereni Albert Park. Vei kemuni na veiwekani ni mai veitokoni na kuila, na taba, na kaila, na kena sainitaki na nomuni ni t-shirt. Vinaka na veitokoni. Otioti ni nodratou qito na pre-season. Right. Qito ni vakayatakata na timi ni Drua. Ena sota kei na timi ni Rebels. Ena siga Vakaraubuka sara ga qo. Ena veimama na 5 ena yakavi. Ena veitokoni vinaka ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Turaga kei na marama, qo na iwase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Eda vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na vanua cava ga o sema tiko mai kina ena yakavi nikua, vinaka vakalevu na dau vakamuria na Dredre Ga Mo Cegu. So tale ga sa suka mai qo na job, sa dua toka mai qori na tanoa, vakamalumu ni waka ni kau ni sa mai cava e dua tale na siga ni cakacaka nikua. Sa kidavaki iko tale tiko ga yani. Vaka kina mai na nomudou loma ni vale. Right. Sa tevu tiko beka na ibe ni kana, sa vakarau tiko ni vakayakavi, na yakavi vinaka nikua. Thank you, mommy. Sa kidavaki kemuni tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Da vakavinavinaka tiko vei Punjas, io, ni warai wale ga ni veitokoni ena Dredre Ga Mo Cegu. Sa laki tokona tale ga na noda timi levu ni vanua. Vinaka. Na timi ni Swire Shipping Fijian Drua ena sotasota levu ni Super Rugby. Sa oti tu na nodratou tereni ni Albert Park na siga, au sa qai yaco yani, au takoso sara toka i Drara, ratou veitalanoa, ra gunu wai. Au raica tiko na itaba na Viti FM Facebook page. Ra gunu meleni, au sa takoso tu yani. Qo e lailai tale na kalevaki na nodratou na Drua. Sa kalevaki tu mai o yau na stage cake, au vaqo, o yau warai ni qito. Qo ratou nanuma ni o doge. Au vaqo, sega. O yau sa qai doge. Io. O ratou sa qai doge, doge. Au vaqo, o Viti qo, qo out tiko doge, man. Io, vakavinavinaka tiko vei ira kece sara na veitokoni. Era kau yani na gone, era lai taba. O ira na tama kei na tina, o ira na cauravou vovou, e. Sa ra rairai vinaka dina. Io. Io, baleta ni keda dau raici ira, dau raici ira tu ga na TV. Levu na gauna era na sa na lai qito tu ga i valagi, da raica sara vei ira tu va na mona livaliva. Dua na gauna vinaka yani, nodratou solia na nodratou gauna na timi ni Drua. Right. Me ratou mai vakaveivolekatitaki iratou. Io. Vata kei keda na dau ni veitokoni e Viti. Au rogoca. Tiko na sotasota levu ni Super Rugby, matai ni qito, io, na timi ni Drua rau na sota kei na timi ni Auckland Blues, ka-24 ni siga. Right. Ni vula sara ga qo, na qito ya na caka sara mai Auckland, io, New Zealand. Qo sega ni mo doge, o koge. Koge qori na vuaka. Io, au rogoca i Mike. Dua na naba 7, na flanker naba 1 tale ga ni Vanua Levu, lai yaco ni vale na noa. Se na siga cava? Ei, qori na kuka, pabuaya. O cei? Au gunu yaqona tiko, dua tiko na neirau momo na veitacini qo. Neirau momo, momo Willy. Io, Willy. Io. Master, dau kacivi tu ga Master Willy. Right. Willy Saniqa. Bula vinaka momo, vanua cava ga bati au vakarogoca tu mai kina. Koya sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veiyakavi kece sara. Io. Au qoroka tu mai vale na siga Vakarauwai. Rua noqu vulagi rau gade yani. Right. Bula vinaka turaga Knight Sailosi, vata kei Paragras. Keitou gunu yaqona sara tu ga, veimama tu neitou gunu yaqona. Sa qiri mai dua noqu brother. Mai na vanua au vasu kina i Wainunu. Right. A qiri mai, sa tarogi au sara cava au cakava, meu gole sobu na kava bai ra. Au qai tukuna vei noqu brother qiri tiko mai, raica, au vakavulagi tiko mai vale. Ke rau totolo nodrau lesu, au na qai sisi sobu mai na kava bai. Right. Va sara tu ga yani tou veitalanoa tiko ga va na talevoni. Au mai dabe toka, kidacala sa tarai au mo noqu yaca o Junior. Ta, io. O cei na qase ya? Qase cava? O koya e duru tiko i tuba. Qo sa o momo qo, momo Wili qo. Sa dina. Au saiti sara ni vaqo vara katubalaka, meu saiti na poti i tuba. Au raici momo ni sa duri tu kina. E taubale sara mai Rakiraki? E, sa qai, qo e tiko ga mai vara kava ba mai ra. Oi. Gole cake mai. Au sa vaka sara ni qo, momo. Momo Wili. Io, lako mai loma. Kua ni vakairiri tale tiko mai tuba. Lako mai loma. A curu sara mai o koya, curu ga mai, mai dabe sara. Au vaka sara qo, o tu mai vei? O gunu yaqona tu mai vei? Tukuna o koya, gunu yaqona tu mai na kava ba mai ra. Io. O sa gunu vinaka tu mai na kava ba mai ra, cava tale o mai cakava i cake qo? Io. Tukuna o koya, e sega ni levu na ka qo. E biuta mai vakasauri na kava ba o noqu momo. Io. Ni sega i kea na gone yalewa, sega na yalewa. Oi. O koya e dau mana vei koya ni dau gunu yaqona. Ni dawai, dawai, dawai tiko. Me tiko na pauta. Io. Qo e raici momo ya. Veitalia ke sa katu vakacava na yaqona, o koya ni vosota tu me yacova na mataka. Sa vaka ga vata, kere nodrau vulagi, dau dabe ga vakamarama vaqo, dau vawili, dau waraki koya toka. A mani dabe sara o koya, au sa solia sara na, oti ga, caka sara na taki, au solia sara ga vua dua na bilo levu. Right. A tukuna sara mai o koya vei au. Ei, wale mada vei au, au sa matanitu mai. Au sa matanitu ga mai vei na kava ba, na cava tale au mai cakava kina. Io. Iko o momo, min. Kakua ni o raica momo na bilo yaqona na kena ka levu o solia tiko ni qo, iko raica na liga. O cei na liga e solia tiko ni qo? Ka dina sara. Ko na. Sega ni bera ko sa obo. E rua ga vua na bilo. De me so tu tu oqo. Rua ga vua na bilo. Kerea o koya e dua na itibi. Na itibi a baleta ni tabu tiko na kana tavako loma ni valevale. Io. Qai o koya vua na pochi tu, mo sa lai waqa tu kina itibi. Dua na iceru. Karua ni nona iceru na tavako. Vakalailai sa siki na loma ko vei au me sa gutuwa. I vei qori? Isa. Tukuna sara o koya, lolobo. O iko, o tiko vei James? Io. Oti ya ko na turaga ko keitou gunu yaqona vata tiko e vakalori. Sa qai vaka me tukuna tiko mai vei au me lai drop take koya. Sa qai au vaqo, raica, qori na turaga ni Wainunu qori. O Wainunu e cabe siro na taubale. Dau oca tale ga. Oqo na buca qo i Suva. Raica ga qori me sa taura rawa ko na gaunisala, me sa tevu me taubale. Na veiwekani, na nona vakacerecerei momo sara ga e biu lolobo, koya lai oca sara lobau na buga. Qai ratou raica ni sa out mo koya i vale, vana pots me sa butuka na pitch na gaunisala mai vale. Qai rubica na taubale. Au sa vaga qo vei ko na turaga ko vei drop take koya tiko. Ke o draiva tale qo na lori mo vaqarai koya. Sa sega tale qai kunei koya. Qori e dua na turaga dau taubale qori. Dau veitalanoa na veiwekani, na veiwekani mai Wainunu, na sema draiva momo wili, me dau kua ni vakaraici koya tiko, dau vaqarai e dua me sa na qaravi koya. Ke sega, dau na oca tiko na vaqarai koya. Okay. Au sa na solia yani na vakatutu qori vei kemudou mai Ba. Sega. Kevaka e dua tu i keri o nanuma ni galala se sa oca tu na tu taudua. E dua na gone yalewa ni Nailaga e galala. A tu ga ya tu na bin card mai Ba, o Bridge Lal. Na veiwekani, na vakavinavinaka tiko ena yakavi vinaka nikua, Momo Wili, vinaka vakalevu na dau veitokoni kei na dau vakarorogo tiko ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Tarai keda tiko na draki, suasua ena veisiga qo. Right. Ia, baleta ni o keda sa bera ni da yali mai va na draki ni vula i cagilaba. Right. Sa tiko na vula i cagilaba mai na vula o Noveba. Io. Me yacova na vula o Epereli. Da vakila tiko kina vakalevu na taubi ni uca, so na vanua e luvu na gaunisala, luvu so na veiuciwai lelevu kei na veiuciwai lalai. Da raica tiko na nikua, na kena sa vakatulewataki me sogo na veikoronivuli mai na vualiku ni noda vanua ena vuku ga ni draki suasua eda donumaka tiko ena gauna oqo. Donu. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemuni kece sara na marama tina, na turaga tama, ena nomuni vakatulewa vinaka ena veivanua ni dau kila ni dau luvuluvu wasoma. Kila so, sa lako tu na draki ca na sa ra qai veitapositaki ira tiko na gone. Ia na nomuni nanumi ira na gone, ka ni cegu na vuli nikua, keitou sa vakavinavinaka tiko kina ena vuku ni vakarorogo kei na tokoni tiko ira na luveda ena veivanua kece sara. Na vakanuinui vinaka tale tu ga loma ni LM85, loma ni LM83, Suva Nausori vei Roko Sami. Io. Kei ira kece sara na liga ni veiqaravi, Karo TJ, JM Tutunai, na basi na Sese. Vinaka, vinaka. Vata tale kina na basi o Kalou ni Viti. Right. Veiqaravi tu na Suva Nausori qo na LN Bus. Vakabula tale tu ga vei Tamai Don. Qori. Na Sivi Vatukoula, loma tale ga ni Tewaka Bus. Io. Vei kemuni. Vakanuinui vinaka na nomuni veitokani ena siga nikua. Na George Bus kece sara kei na draiva kei kena pasidia, gonevuli sa koca kauta cake me yacova i Tacirua. Vinaka vakalevu na dau blast tiko na Viti FM, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veiyakavi kece sara. Na basi tale ga ni Raiwaqa qo, na basi na Vosai. Eratou, veigauna kece na rogoca na basi. Basi ni Raiwaqa na Vosai? Ia, na basi ni Raiwaqa e veiqaravi na Vosai. Oi. Na rere na Vosai. Sa dua na Vosai tiko i Raiwaqa. Vakanuinui vinaka vei kemuni, vakabibi vei ira na draiva kei na kena pasidia. Right. Era veiqaravi voli ena gauna oqo. Au raica tiko ni sa savasava mai o Taci. Io. Sa toro vakavinaka, sa kauti vakavinaka. Sa qai vo auti. Vukelulu, Vukelulu. Se vakatubu kumi tu ga. Qo e vaka tu e dua na veitavioka tubua, wara ni were. Qo kemudrau na veitacini, au vakatatabu tiko vei Auti, sega ni sa mai leqa. Ni sa levu na kuli tagane era lakovi koya tiko yani, me bau raica o ira taukei ni kuli tagane na vakatatabu qo, me ra bau vakacegui ira, sa mavoa sara na dibi ni. Au nanuma sara, au nona vaka tiko na irairai kei Auti. Au nanuma sara dua na gauna au a mai rent vakalailai na dera. Au a rent tiko na dera. Qai ratou qai mai so na lala gone mai na koro. Right. Ratou qai mai, ratou mai gunu yaqona i vale. Keitou gunu yaqona sara tu ga. Se viavia rauta toka na 4, 5 na kaloko na yakavi qo. Dua na siga Vakarauwai, ra gade mai kina na gone mai na koro. Keitou qai kidacala dua sa tama tu mai tuba. Dua, o. Keitou rai mada ga ni vaqo i tuba qo dua na gone ni tokatoka. Gone ni tokatoka qo e tiko i Caqiri. Sa leqa o koya. Sa boyboy, rest in peace. Gole ga mai o, io, na gone ni tokatoka qo, o koya dau warai ni kauwaitaka tu na kena irairai. O koya rawa ni yadra ga mai vua na idavodavo ni moce, ke tu ga na dedena e matana, se bera ni toothbrush. Io. A rawa ni tini tale na gunu yaqona. O koya sini dau kauwaitaka tu na turaga ni tokatoka qo na kena irairai. Isa. Ia, dua ga na ka tiko vua na gone ni tokatoka qo, sa gone dau vosa sara ga. Na nona dabe ga, warai mada ga na isevusevu. Nona dabe ga, sa tekivu sara tu ga na vosa. Vosa, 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 vakasipolitaki iratou na gone mai na koro. Ia, dua na gone tale ga mai na koro, ratou gunu yaqona tiko na siga ya, o koya dau gone dau vosa tale ga. Io. Dabe, dabe tu ga, na vosavosa tu qo ko na gone ni tokatoka qo. Na dedena qai tu i matana qo. Io. Warai tu ni toro, qai kanikani ca sara ga. A vakaraici koya tiko ko na gone na koro qo, tukuna sara ko na gone na koro. Oi, karua. Gone, bau cegu mada na nomu vosa. Sa, o qai la mai, warai mada ga na nomu isevusevu. O qai ga mai o dabe. Dabe ga o sa vosa, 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 vosa. Tiko lo mada. Sega, ko na gone ni tokatoka qo lako tiko ga na vosa. Era veitabani. Ia, vosa, vosa tu ga, o tiko ga sipolitaki iratou na gone na koro. Qai keitou qai kidacala ga sa vosa cake ko na gone qo mai na koro, sa sipolitaki koya. Oi, karua. Au sa kana ka vei iko mo tiko lo mada. Mata vakasuai ni qoli. Au teri kana ka yani o iko mata vakasuai. Kani siga o Tituba. Au se bera beka tiko na tamata na gone qo. A kila ko na Vukelulu, Vukelulu, kemerau ka qo, Vukelulu. A kila ko na gone qo mai na koro, sa ko qo me sipolitaki mada vua na dua na vosa, ia ga ko na gone qo mai na koro vua. Oi. O tiko lo mada, mata vakasuai ni qoli. A voleka tale ga na Valentine, na naba dua lako tu yani qo, na naba dua kece sara. A voleka na Valentine, e? Sa vakanuinui vinaka tale tu ga vei, no tu ga na veitalanoa qori, e tua. Mana veitalanoa qori, donumaka tu dua na turaga, lako tani o koya, lai vinakata toka me lai dinau, qai vaka me sa bese tu ni solia na dinau. O koya veiqaravi tiko. Ka ni so era dau vei, vaka me ra veiru, vaka me ra vosa tu vaqo, e lasa. Io. Era cavuta nodra ivosavosa, nodra vakasamataka tu so na mataqali vosa me ra cavuta. Kerekere tu o koya, isa, au kerekere, au dinau toka mada ga na yaqona qori. Au qai sauma ga qo ni mataka ga qo, o ya ka via saumi. A se bera koya, sega. Sa tamata dredre sara ga. Iko sa qai dua dina tamata dredre. Solia ga meu saumi, sa vaka sara ga o dro, noqu vale tu ga qo. Sagasaga toka koya, sagasaga, sega ni rawa. A vakavakasamataka o koya, au qai kidacala sa rogo mai gusuna. Io, bula ri tamata dredre vakauca mirimiri. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na wekada, ni sarasara tiko mai na yakavi vinaka nikua ena Viti FM Facebook Live. Ni bula. Ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Kei kemuni tale ga na vakarorogo tiko ena noda vanua. Right. Ena nomuni retio, ena frequency qo na Viti FM 92.2 FM. Ena colo ni noda vanua, na noda veikoro vakaviti, na veiyatu yanuyanu, na veivanua eso ni cakacaka, ena loma ni nomuni vale, vaka kina na loma ni lori. Vinaka vakalevu na dau digitaka tiko na frequency qo, na Viti FM 92.2 FM. Qo tale na nomuni itokani, Mike Radua. Rocks the Buta, ouch, mama. E qo Dems Kakaya. Au sa vakanuinui vinaka tale tu ga ena loma ni nomuni binikana, na ivakayakavi cava beka e laukana tiko ena yakavi vinaka. E, qo na dal Monday, dal Monday. Dua beka na kuro soup toa, se dua beka na kuro dal, qai rau scrum vata kei na dua na kuro raisi. O Jone. Vakanuinui vinaka tu ena yakavi vinaka nikua na kuro rourou, au kila qo mai Vesivesi Road mai Kinoya. Io. On sara tu ga qo na kuro rourou. Dua na vesu rourou levu kau mai Naitasiri. Sa dina. Vakabula tu yani kei na vuvale mai Waibau. Io. Vinaka vakalevu na tapi, vinaka vakalevu na rourou, kau mai Nanoa. Io. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua na loma ni nomuni veivuvale kece sara. Right. Vinaka vakalevu na kena vakayagataki tiko na ivakayakavi ena yakavi nikua. Mai vale. Tena Jone, na rourou ko saqa tiko qori, qai marau toka ga e tolu na drau ni rourou, ko me qai lai mama tu ga, kena vakasaqara. Oi, me baci milimili na lomaqu. Mai vale, o dua na ka qo sa bau taleitaka dina, kana uto malekana. O, vinaka. Maleka. Right. Kau sara mai na koro kena qo, so sa yaco mai sa dreu. Ia marautaki tu na uto malekana. Au mada ga kevaka au gunu tiko uto malekana, sa okay sara tu ga vei au ya. Keitou nanoa mai vale kau mai na mana. Kau sara mai na koro. E daba tu qo? O kena gauna sara tu ga qo. Iko mo dua na gauna vaya bau qiri yani tu kala e Newtown ni au tu mai kana mana. Bau vatoka vaya au keda. Sega, au qai vakasamataka tu, vei kemudou raica qo, o koya kila vinaka na cakacaka ni mana. Au qai mai raica dua na gauna au sega ni kila mai na koro, kemudou butuka ga na kena, na yacana vei kemudou na vuavua, kena vuavua dou bula butu. Koya qai lai valako ni qo brother. Dua na gauna qai lai caka na kena dai. Dua tale na kena dau qo Momokisi. Rest in peace Momokisi. Dau cakava tale na cakacaka qo. Sa dina. Tukuna o Ouch ni sa kau mai vua na mana mo qiri yani vukui Newtown, mo na qai qiri. Ouch, io. Mai vasigalevu qo, qo e rua na yaloka va dua na vuji. Wara! Vinaka, vakanuinui vinaka tiko ena yakavi vinaka nikua ena veivanua. Okay, mai o cei tiko qori? Kila, dua na ka au na via tukuna. O keda na itubutubu, meda na kilai keda tiko vakavinaka. Right. Niu tukuna na kilai keda vakavinaka, dua na turaga na gauna qo se dua na marama, dodonu me kilai koya na nona kau, na nona manumanu, na nona itutu vakavanua, na ka kecekece qo baleta ni tiko so na gauna. Io. Ena lesoni ni ka vakaviti mai koronivuli, na dau nodra homework mai na gone. Right. Ni sa dau nodra homework mai na gone, era na qai mai na mai tarogi keda, baleta keda na dodonu meda na kila tiko. Io, ni era tubutubu. Io, qo dua na gone vuli qo, gone yalewa. Io. Ko qai ga mai tarogi nona na. Tarogi nona na sara ko na. Io. E tiko na bati leka vata kei na bati balavu. Right. Vaka sara qo tinana. Io. E rau tiko qori, e rua na itutu sara ga. E rua na itutu na. Gone ni qito. E rua na itutu vakavanua qori. E dau tiko na bati leka. Era na bati leka, o ira na dau yadra, o ira qo ra yadra volekata sara ga na turaga. O ira na bati balavu, o ira na dau yadra tu mai vana saula ni koro. Dau yawa mai vana, yawa mai vua na turaga. Keimami na bati lutu. Sa qai via taro na taro e tarogi tiko vana homework ni gone qo. Io. O cei o nodra iliuliu? O bati balavu vata kei bati leka, o cei na nodrau iliuliu? O bati se. Vuniwai John Domoni. Io. O cei na nodra iliuliu? Sa mani vakasama tu vakabalavu tina ni gone. Io. Sega ni kila ko na cava na isau ni taro, baleta kila ko e tiko ga na bati balavu. Io. E tiko na bati leka. O koya sega ni kila o cei na nodrau iliuliu. O cei ga na nodrau iliuliu na? Vakasama tu vakabalavu na marama qo. Sega ni bera ga na kovi tinana, vola ga kina, au kila ga nodrau iliuliu beka o bati vakarauta. Bati vakarauta vakacava? Ko sega sara ni bati balavu, sega sara ni bati leka. Bati toka ga vakarauta. Na kedra iliuliu ga o bati qesa. A sega ni bera ga e na gone vei tinana. Na, a kua sara qo. Io, na taro qori au tere kila. Au kila ga ni tiko e dua na itutu na bati leka, dua tale na bati balavu. Io. O cei na nodrau iliuliu na? Au sega sara ga ni kila o cei na nodrau iliuliu. Vola ga i kera o bati vakarauta. Vakadua tale na usutu ni nomu italanoa vei ira na itubutubu. Mera kila tiko. Io, mera na kila tiko na itubutubu. Right. Meda na kila tiko ni tiko na noda itutu vakavanua. Right. Mo na kilai iko tiko vakavinaka. Io. Me kakua ni vakataki ko na qase ni tokatoka, keirau gunu yaqona vata mai nona vale mai Raiwaqa dua na gauna. Io. Keirau se qai lose oti sara ga darama keirau yadua na bilo. Io. Sa davo mai yasana o luvena tagane. Io. A, ia sara o luvena tagane. Ta, e tiko na noqu homework. Io, cava nomu homework? E tukuni tiko ga me keimami vola ena yaca i keimami ruarua, neimami mataqali, neimami yasana, neimami tokatoka. Io. Io, me keimami vola tale ga yani na cava na neimami ika, vata kei na cava na neimami kau. A vola ko na gone qo na yacana. Io, na yacamu, vola sara na yacamu, nomu tokatoka qo, nomu mataqali qo, nomu koro qo, nomu yasana, sa yaco mai vua na kau vata kei na ika. Io. Sa vilia cake o qase qo, ni warai ni kila tu na cava nodratou kau vata kei nodratou ika. Io. Ta, io. Sa qai vo na cava na neitou kau. A, kau, nodatou kau, vola ga kina ice block stick. Na cava na yaca ni nodatou ika ta? Au sa tara kila na cava na yaca ni nodatou ika, vola ga ni kere fish and chips. Turaga kei na marama, e dodonu mo na kilai iko tiko vakavinaka kei na itukutuku me baleti iko, baleta so na gauna na taro tiko o gone. Kakua ni ko qai velia cake. Right. Ni o sega tu ni kila. Ta, na cava na nodatou kau? Vola ga kere ice block stick. Ta, na cava na nodatou ika? Vola ga kere fish and chips. Io. Na cava na neitou waqa, na waqa, vola ga kere na waqavuka. Na Dredre Ga Mo Cegu qo na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ei, ni moce, ni kalougata, ni marau tiko, ni moce. Ei, sa cava? Sa cava? Na itokani. Rockstar Buta, ouch mama. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E qo Dems Kaka. Drau kida tiko.